Hola, buenas tardes amigos de YouTube, ¿cómo están? Aquí su amigo Pedro, saludándoles una vez más y deseándoles que Dios les bendiga, que reciban saludos. Amigos, pues aquí me acaba de llegar un paquetito de la tienda Jig, que yo mandé pedir y me llegó antes de la fecha indicada. Vamos a abrirlo. Ahora no tenemos navajita, vamos a proceder a abrirlo con la mano, manualmente, como cuando estábamos chiquitos, que queríamos abrir un regalo. Y wow, es Anycast M2 Plus Wi-Fi Display Receiver. Wow, este es para mirar wow, está muy bien. Vamos a abrirlo. Todavía no sé muy bien cómo para qué, pero lo voy a ver. Bueno, este es el cable USB y este es el manual. Vamos a proceder a abrirlo para sacar este es el cast. Botón de reset, las instrucciones. Es para mirar el celular en la tele, la laptop, la computadora, y para otras funciones, otras cositas. Wow, está muy bien. Bueno, pues amigos, sí llegó. Yo tenía como unas semanas o no sé, un tiempo que no llegaba. Pero aquí, amigos, dándole gracias a Dios que todo llegó bien, que todo está en orden y que no faltó nada. Pues aquí con con la novedad de que también Jig también es una tienda donde tú puedes comprar cosas electrónicos, ropa, zapatos, diferentes cosas. Tienes muchísimas cosas, una variedad de diferentes cosas y estilos, y tienen demasiadas cosas ahí. Entonces ahí es donde comencé ya también a comprar mis cosas, también viendo que con Jig sí llega. Es todo por ahora amigos. Reciban saludos de mi parte, que Dios les bendiga. Hasta pronto, su amigo Pedro.